Young Paite Association Tangnuam Unit Silver Jubilee cheplawkna leh Kim Paite kipahpihna. A mun YPA Hall Tangnuam. A hun dak 7 PM. A ni July ni 1, 2019 ahi. Conductor David Biaklian leh Lamnu. Opening prayer Upa T Pumbiakmuan. Opening ceremony Vumsuankhup, Khup Unit leh a lawmte. Vaidawn thugenna, Chairman Silver Jubilee Subcommittee. Huai banah Secretary report om dia, Silver Jubilee Subcommittee akipan in a, special number, i artist te akipan a, i bangzah hiam a tak ngaikhe di hi. Kipahthugenna L Lamsuanmung Ngaihte, Information Secretary, Silver Jubilee Subcommittee. Huai banah closing prayer, Upa S Gintiankham. Artist te, Kim Paite. Na thei uh hia Kim Paite? Tulai a lasa siam tengteng laka ral penpen. Sala khun khat nih thum chih lasa nu ahi. Huai banah TKZ Naulak, kua tengin thei. TKZ Naulak kha Bungmual akipan ahi. Huai banah Niangson Kim leh Chinson Kim. Tua a min i simkhiak teng akipan a, a banban a special number bangzah hiam a tak ngaikhe di hi. I tuna bangmah dang i hih ma in a, i opening ceremony a di Khup Unit leh a lawmte kha kigingsa in ana om unla. Khup Unit leh a lawmte kigingsa in ana om unla. Huai ma in a, bangmah dang i gen ma in a, Upa T Pumbiakmuan, i patna thumna nei din amah hun i pia hi. Pathian mai ah thumna i nei di. Vansangpen a om ka biak ka Pa uh Pathian, Pathian ing leh siangthou. Tuzan in a Toupa Tangnuam khua YPA chia kiminvuahte Silver Jubilee lawm ding a ka kisak lai un a, tuzan in a cheplawkna hunte nei thei ding a hun hoih leh hun manpha na hon pia. Program ka gel bangbang uh zang thei ding a hun bul na hon patpih tak ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Tuzan a Toupa hiai mun a program ka zat hun sung uh hon subuai thei, khovel buai theihna tuamtuamte, ahihkeileh Toupa thil tuamtuamte ziak a buaina omlou a, nuam leh kipak tak a hiai hun na hon zohsak hon ngen in na kiang ka hong thum ahi. Hun bul ka pat tak ua tawp dong a na kithuahpihna hon ngen in, kipahthu gen kawm in Toupa Jesu min na kiang ka hong thum ahi. Amen. Program a ban a i pai pah dia, opening ceremony, Khup Unit leh a lawmte, amau hun i pe ngal di. Tuni a tak chu nop deuh a rock di hi mai maw. Kim Paite Chalak Khun la play ziahziah lam mai ding. Na ut uh hia? U Ngai. U Ngai a pai tou leh. tang thei. Hoi, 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 chalak hun, oh, oh, khat nih thum chi in hon phong, oh, oh, ngai. Hoi, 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 chalak hun, oh, oh, khat nih thum chi in hon phong, oh, oh, ngai. Ka lunglen hui bang a then na ding. Sala, hon ngai nge, hon zui nge, ka chim theilou ka damna aw, nang khen ding la thei theilou, nang toh khen ding la thei thei ahi lou. Ka it ka tuat one love. Oh, Mipite nuam i sa lou hia? A nuam maw ziahziah mai. A masapen in a Silver Jubilee cheplawkna program banah unaunu Kim Paite kipahpihna program zang dia hong pai, a masapen in a i chief guest te, i guest tuamtuamte leh mipite leh huan a block tuamtuam a hong pai, i YPA Lanva block akipan, ahihkeileh khosung a unit akipan hong pai tengteng na vek un a, vaidawnna chibai kon bawl ahi. Huan a a biktak in a Delhi akipan a hiai program zang dia hong pai vengveng unaunu Kim Paite leh a nung a a kim a kiang a artist hong pai tengteng special tak in a vaidawnna chibai kon na bawl ahi. Tuni a hiai a Silver Jubilee cheplawkna leh Kim Paite kipahpihna program hi a nuam thei bang pen a i zat di ahi a, inn polam a omte hitaleh, inn sung lam a omte hitaleng, kuamah in buaina bawl lou ding, inn sung lam a PNP nupite muanhuai taktak in a seat arrangement hon bawl ua, amau chih bangbang in i om dia, inn kong lam a val upate'n hihtheih bangbang suah a, buaina om hetlouhna di deih a pan hon la uh ahi. Tuni in a nuam thei bang pen a hiai program enjoy chiat ding in a, Silver Jubilee Sub Committee Chairman hihna toh na vek un a chialna kon bawl ahi, ka kipak e. Program a ban ah i pai nawn dia. Mipite na ngai ua leh, lasak kipan ding hita. Ana dai phot uh, ana dai phot uh. I artist tengteng lak a kua na ngaisang pen ua leh, kua i sa sang masa dia. Na gen uh ngaih lou zezen maw, bangmah kithei lou. Heutu nu'n a, conductor nu'n a, hoih a saksak artist te lak a a deih penpen hon tel leh hoih inteh. Hello. A masa in a unaunu Kim Paite chih ahi dungzui in a special guest Kim Paite a maisam ahi. Bang lai sa di ua leh, a masapen in a. Chala phone, one, two, three. Mipite ke ua leh, lam di ua. Special number a ban ah i sam zom nawn dia. I artist tengteng laka artist minthang leh artist kumlui penpen, TK Zeng Naulak. Amah special number masa hong present ding a, amah hun i pia hi. Na tong suak ka lunglai lai di ba min mawi e. Na tong suak ka lunglai lai di ba min thei kei ing. Lunglai na maw. Zal bang bang lel hi tai. Dang sing dang siang nong tok. Ka lunglai a kham pen sia. Lunglai. Tua ka lunglai lai di ba min thei kei ve. Kibangin dong khen zong ka lunglai vai bang tham den. Bang chiang tui bang i luang khawm luang khawm khawm dia. E lungnuam lungnuam in na bang nui na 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 na. Lunglai na maw. Ka lunglai a mu pen chia. Lunglai na maw. Lunglai na maw. Bang. Zing bang chiang tui bang i luang khawm luang khawm i. Lunglai na maw. Zal bang bang lel hi tai. Dang sing dang siang nong zop san zo. Ka lunglai a kham den chia. Lunglai na maw. Lunglai na maw. Thank you. Tuna artist te kha ut ut hon sam di ka hih man un a, kuapeuhmah kigingsa ana om chiat ding in a kon theisak thakthak ahi. Tuna banah la lam mah i hih lai dia. Unaunu Chin Son Kim. A la masa pen hong present dingin amah hun i pia hi. Tanmang huai a va bang pil tun leh zuan. Khangsawn mong noute mah bang khual vang a, mahlou bang pat khentuam neilou, tan bang kimna sak min buaipih e. Aw tem bang ka deih, kil bang ka khanna, saktam vual gen sak min ngaihhuaipih e. Lia leh tangten houlung tuak a, mupa khanggui gia bang zun na aw. Ta leh ka pa lusun luan hi nute, sanggah lel liang zai thapat bang nemte. Lia leh tangten houlung tuak a, hehnem zai aw in thel bang thousa. Aw tem bang ka deih, kil bang ka khanna, saktam vual gen sak min ngaihhuaipih e. Lia leh tangten houlung tuak a, mupa khanggui gia bang zun na aw. Pak bang vul a lou bang tul mai ding maw. Zun lou len pan kai a sawl bang vul ding. Melmak sing dang dong sia lel ding. Lawm lou ve chia ka huaipih e aw. Aw tem bang ka deih, kil bang ka khanna, saktam vual gen sak min ngaihhuaipih e. Lia leh tangten houlung tuak a, mupa khanggui gia bang zun na aw. Sian leh kikin zu bang mawm kik thei leng, ka sen kuan leh chin leh tuai toh lungtuak. Zai than nuam in lia leh tang toh, gia bang zun nuam veng aw huaipih e. Aw tem bang ka deih, kil bang ka khanna, saktam vual gen sak min ngaihhuaipih e. Lia leh tangten houlung tuak a, mupa khanggui gia bang zun na aw. Ka kipak e, YPA dam sawt hen. Kipahhuai sa, tuni tak a i thil sawm, hiai zon a i mu chiat ding i gingta. Silver Jubilee cheplawkna leh Kim Paite kipahpihna chi ahi a. Silver Jubilee i chih chiangin a kum 25 chinna ahi a. Kim Paite i chih chiangin kua dang ahi kei a, i veng sung mi unaunu Kimboi Paite ahi a. Amah kipahpihna kinei ut ahi. Banah amah hon minthang khiakna a biktakin YPA la phuahtu amah ahi a, i kipahpih petmah a, huaiziakin hiai banga kipahpihna a khomipite a biktakin YPA Tangnuam unit in i hih theih omsun tuni tak a amah toh hun zat ahi chih phawk thakthak ni. Khatvei i kikou zuazua aw. Ken YPA kon chih chiangin nou dam sawt hen hon chi un lan. Huai zoh a nihveina YPA kon chih chiangin khangtou zel hen chi un aw. Na kiman uh hia? Awle, dam sawt hen chi masak di aw. YPA! A nihna YPA! Kipahhuai e. Young Paite Association, Paite namte adia philanthropic organization omsun ahi a. En i zun kei leh kuaman hon zunsak lou ding ahi a. En i pahtawi kei leh kuaman hon pahtawisak kei dia. En i kipahpih kei leh kua dangin hong kipahpih lou dia hi chih phawk kawmin hi. Hiai cheplawkna a nuam thei penin i zang dia. Banah ngetna leh theihsakna kon bawl masa dia, report kon piak main hi. Dena, hiai zon a i nute khenkhatin box hon tawi uhi. Silver Jubilee donation box ahi a, a mawk a hon tawi ahi kei ua. Huaiziakin hi YPA Tangnuam unit in August ni 14 chiang a Silver Jubilee sum a muh bangbang a, a nuam di hia, a nuam lou di hia chih bel i thei kei a. Hilele tua box te tungtawn a nengchik bek, Silver Jubilee lopna hon panpih theih khak leh i chih man a, donation box hon kibawl ahi. A sunglam hitaleh, a polam a, khosung hitaleh, kho polam a hon paite tengteng, hehpihtakin huai box ah i phal bangbang, i neih bangbang ana thoh chiat din YPA Silver Jubilee Subcommittee minin kon ngen ahi. Awle, mellahna kon nei masa dia. Huai main hi tuni tak a i khualzahtakhuai. Hiai cheplawkna, Silver Jubilee cheplawkna leh Kim Paite kipahpihna i khualzahtakhuaite mellahna i nei ut a. Amaute hi Chief Guest in heutupa Pu Thangkhosuanmung chih himahleh amah hon tel theilou in, buaina tuam a neih ziakin a tang a di mi hong sawl a, amah hehpihtakin hon dinsak leh i chi ahi. Khut beng ni ai. Huai zoh Functional President Pu L Kammuanlal, amah kia hon pai hilou in a sungkuan un ngaina takin hon kuan ua, a vek un hon dinsak le uh chih kon ngen di. Kipahhuai. Pu L Kammuanlal ahihleh Principal Maria Montessori School apat ahi. Guest of Honour Pu Liana Thomte ahi a, amah hi, amani, amau veng a, amau unit ah hi Central Lamka, nengchik kisukha zek ahihmanin hi hon tel ut himahleh hon tel thei kei a, himahleh delam chiang a, Silver Jubilee Chairman kiang a thukhak nei ahi, aman leng hon gen ding ahi, chih thei le. Banah, Chief Host a i neih, Tangnuam YPA President hehpihtakin hon dinsak leh Pu Zualbiangmuan. Hiaite ahi a, min loh khak louh heutute khenkhat a om a, a min uh ka thei kei a, himahleh amaute a pawlin kon sam dia, hehpihtakin, YPA Lanva Block a heutute hon dinsak le uh chih kon ngen di. Kipahhuai. Kipahhuai sa. Hiai bang ahi a. Tuni tak a ei cheplawkna, Silver Jubilee cheplawkna leh Kim Paite kipahpihna program hon uap a, khuallaina i neihte uh hiai bang ahi. A masa in hi Silver Jubilee Celebration Subcommittee te putlakna kon nei dia, kuakua ahi ua, kuate ahi ua chih thei ut di hihmanin, amaute khat khit khatin kon sam dia, hiai ka nunglam ah hon dinsak le uh chih kon ngen di. A masapen in Chairman T Phungzalian, Vice Chairman Thangchinkham, a ban ah Secretary kei David Thangmuanlian ka hi a, Assistant Secretary Tuangoupiak, Banah Finance and Treasurer, Lianginmung. Heutupa Lianginmung, huai a hon pai chenchen ahi. Amah Finance ahi a. Huai zoh Information Secretary, heutupa L Lamsuanmung Ngaihte. Banah member a ka neih uh, Lamneihthang, Lamgoulian, Suanmuanlal, heutupa Suanmuanlal, om thei diam? Heutunu Ginngaihching, heutunu Chingneihlam, heutunu Niangsonkim. Hiai teng ka hi ua. Kou hiai zon a mipi hon pai tengteng, i khual zahtakhuaite hitaleh, khosung mi hitaleh, khopolam mite tengteng vaidawnna in ka khut taklam chiat uh kon lik di uh. Chibai. Ana paisak le uh, a hoih di. Secretary report, tam a tom hon gen di ka hi. June ni 19 in YPA Tangnuam Unit in meeting a neihna, tukum Silver Jubilee Subcommittee phuhkhiak hoih a kisa a chi ua. Huai tungtawn in hi a thupukna dungzui un committee form na a kinei ahi. June 19 i chih chiangin kal masa hi pan ahi. Huai zoh June 21 in in-charge kipiakkhiakna kinei a, huai in member 15, 15, sorry, nga chauh ahi a. Nga teng expansion a kibawl a, tun ka vek un member 12 pha ka hi uh. Hiai tu kal nih sungin hi formal meeting li vei ka nei ua. Li vei a kineihna laka kimuh gige hi nitak theng phial a kimu ka hi uh. Himahleh formal meeting a ka nei uh ahihleh tu kal nih sunga li vei nei man ka hi uh. Banah ni 24, sorry, ni 26 in hiai zon a suangphuh, Silver Jubilee suangphuh kinei ut ding ahihna ah, huai a di suangphuh di a va ki en a, Pearson huang sunga om ahihmanin, Lanvalui Pearson huang sunga om ahihmanin, hausapa kia va kinget leh, aman phal takin hi, hausapan hon a phalsak a, a suang na la khe di ua, a sut leh a gelhte hileh sen leh pan tengteng kou kon sensak di a chi ua, hausapa leh a sungkuan banah i tual MDC te tunga kipahthu i gen ahi. Banah June 28 in hi meeting khat a kinei a, huai ahihleh hiai cheplawkna program neih di chih ahi maw, chih ahi a. Huai program ah hi a kidraft te tungtawn in heutute, khualian a, khualian dia i neihte a va dawpna a kinei a, amaute leh lemsakpihna hon nei ua, huaite tungtawn a hiai bang program hon piang ahi. Jubilee hi plan a kinei a, August 14 hon tun main hi plan bangbang hiam nei leh, hileh August 12 tan a om meimei theilou ding ihi, chih a kingaihtuah manin, a masapen din hi plan number 1 ah Jubilee cheplawkna program tuni takin i nei thei ta a, kipahhuai sa a, a tawp tan lohching taka i neih thei ngei i lamen ahi. Banah plan nihna ah Jubilee suangphuh phuh di chih ahi a, a suang di hiai zon a melmu a om ta ahihmanin, hiai leng lohching ngei dia lamen hi. Banah ni 14 a tun ma a nitak a kipawllimna, Games and Sport, banah i pupa tawndan nidang a te kidemna tuamtuam, zan thum hiam ahihkeileh zan li hiam sai kisawm ahihmanin, huai pen leh gel a om bang a i sep theih ngei i lamen ahi. Huai zoh chiangin a nipi ni Jubilee 14 program thupi taka neih phasak ahi a, a program kia hilou a, suangphuh honna leng nei a, banah nekbawlna mipi, khosung mipi tengteng in nekbawlna sai ding chi ahi a. Hiai teng hi i plan, Jubilee dia i plan dan ahi. Himahleh kon chin mawk dia. Opening balance hi 2000 YPA te'n hon pia ua. Budget a kibawlna hi lakh 2 ahi a. 2000 hi lakh 2 suahsak sawm i hi. Huaiziakin hi bituk bang hong kibawl a, inn chia banah mimal ah, huaite hi hehpihtak a hon na suktantunsak din kon ngen ahi. Huai kia leng hilou. Khenkhat i mi muante kiang bang ah, delam chiangin, zing ni thai ni chiangin i va tai dia, huaite leh kihong taka hon na om ngei uh i lamen ahi. Huaiziakin hi, khomipite, YPA mi leh sate, i pangkhawm dia, sep leh bawl hitaleh, a don lam hitaleh, a sep lam hitaleh, a sak lam hitaleh, a gen lam hitaleh, a lam lam hitaleh, i vekin pangkhawm in, semkhawm leh, hiai zon a plan li i neihte, a vek a kilohching ding ahi, chih kon pulak ahi. Nuamtakin tuni tak i zang dia, a sunglam hitaleh, a polamte hitaleh, hehpihtakin, donation box, Jubilee donation box ah, na phal bangbang uh, ticket tuni tak a omlou ahihmanin, donation box pen na phal bangbang uh hon na khiaksak din kon ngen ahi. Ka kipak e, YPA damsawt hen. A ban a special number, unaunu Niangsonkim. Aman a hun hong la dia, aman hun hon lak zoh hun hun a, a ban a hon zom dingin a, i Kim Paite kha ana kisa khol leh. Huai ban a, Kim Paite zoh chiang a kha, i chief guest lam hun sawtlou pe zual di hi. Sual zo tate aw, sak min lohna tuam zong, theihna gam kikhen zong, tun tate hang hi. Niamsa mei bang theng ta, nam sisuani, i tu leh ta, khan ding khual ve di. Dial dial in, diam diam in, zo bonte, pal bang nang zo ding om diam. Dial dial in, diam diam leh, dianna gam, sian mang hong piak sam ahi. Zo suan zo tate aw, om muang thei ding i hia? A mi za khangnou za, za ta na pal zo ta. I gilpi khual ding maw, i tate khual ding maw, na gam sunga bangtan i khual di. Dial dial in, diam diam in, zo bonte, pal bang nang zo ding om diam. Dial dial in, diam diam leng, dianna gam, sian mang hong piak sam ahi. Na tuten bang gen di, zo tate ka na aw, sian in na pal lua chiang, na mai A hun lai in sem in, na gam a din hithei tawp suah ve. Dial dial in, diam diam in, Zo bonte, pal bang nang zo ding om diam. Dial dial in, diam diam leng, diam na gam, diam mang hong piak sem ahi. thugen lam ah i lut ding a, a masa penpen in a, Functional President Pu L. Kammuallal, Principal, Maria Montessori, amah hun i pe di. YPA Silver Jubilee Committee lam apat a ka piak theih uh omsun, midang hihdan toh hi hong kibang kei dia, i heutupa hi huai zawn a hon va lutsak dia, a puannak hon kheksak ding ahi. Jubilee T-shirt Tangnuam YPA in a bawl ahi a, a rong tuamtuam a om a, a ngou, a san, a vom, huai ban ah orange, orange ahihleh unaunu Kim Paite adia kipresent ahi a, tuni tak a silh pen ahi. Ban ah a blue leng a om. Khut beng chiat ni. A nunglam leng nga leu hoih di, a nunglam. Tun heutupa hun i pe di. Young Paite Association Tangnuam Unit huaihotna nuai a Silver Jubilee cheplawkna leh Kim Paite kipahpihna program hong uap tengteng na vek un ah zahna lianpi toh chibai ka hon buk ahi. Tuni'n hi kon et et leh YPA Tangnuam Unit te hi na kithutuahna uh thupi ka sa a. Tuni'n a YPA a vaipuakna hi tlawmngaihna, phatuamngaihna ahi a, bangmah muhkikna ding kilametlouhna nasepna ahihmanin ah, tuni'n heutute hi na chihtakna uh, na hahpanna uh, na kuhkalna uh hi phattak kon sa a, ettontak ka hon sa ahi. Tuni'n Tangnuam Unit YPA te Silver Jubilee i cheplawk toh kitonton in ah Silver Jubilee lohching taka na hon neih tou uh hi ka deihsakna sang pen ka hon lan ahi. Huai ban ah artist thupi pen, minthang pen, a lar pen, tulai a ding a Kim Paite kipahpihna program i zat theih hi kei leh ka kipak a, thupi ka sa a, hiai hun heutute'n deihsakna toh functional president a nong chial ni un, ka na kisit a, ka inn uah nong pai ni bang un ah, keilou midang om zolou hia ka chi a, himahleh hon ngiat ziak un, hon chih ziak un ah, ken leng kipak takin ah ka sang a, ka kipak a, tuni'n Kim Paite tenna khua Tangnuamte hi thupi kon sa a, Tangnuam a tengkhak hi uthuai hi na mai zen e ka chi ahi. Tuni'n Kim Paite hi a lohchinna thupi ka sa a, TV khawng ah a interview nate bang ka na en a, gentheih haksatna chiteng palkai in ah, tuabang ka dinmun a lohchinna ana tang ka hi a chih hi thupi ka sa hi. Tuni'n u leh naute, ahihkeileh tuailaite, khangnoute, a biktakin ah Kim Paite hi zan khat thu a mi lohching ahi kei a, gentheih haksatna chiteng palkai a mi lohching ahih mah bangin ah, eite leng i hihna lamlam ah i sep i bawlna chiat ah mi lohching i hih ut leh Kim Paite i etton a, amah bangbang a lohching khiak hi i sawm ding ahi. I lohchin nangin kuhkalna a ngai a, i hihna lamlam ah chihtakna a ngai ahi. Mi bang a hi zelzul a, a lang a lang boh a, ahihkeileh thanghuai taka gamtang a Kim Paite hi mi lohching hilou ahi. Ahihna len kipchin ten a, ken chu ahi hi gen ka hi a chi a, gentheih haksatna chiteng palkai a, hiai bang a lohching nuam a ana kizang mah ka hi a chih giugeu hi TV a interview nate ka et chiangin thupi ka sa a, tuni'n amah hi i gam, i nam gou, asset khat hong suak ahihna Kim Paite hi thupi ka sa hi ahi. Vai khat i sai peuhpeuh chiangin ah, kei bang leng ka neu a kipatin ah, gam leh nam ka theih khomkhom in ah, mi khat a i piang nak leh i gam i nam a dia kizat dia hi ka chi a, Siamsin Pawlpi CTS unit ah president ka na len kha a, tua zoh in Siamsin Pawlpi Lamka block ah president ka na len tou a, huchiin headquarter ah ka lut tou a, Tuni'n tuailaite kon chou nopna hi bang hiam i chih leh, i hihna na lohching dingin a, i gam in ama dia phatuam dingin a, na sem lehang mi lohching khat suak di hi. I gam in ama dia leh i kizat ding hi ahi chih hi ka hon gen nuam a. Silver Jubilee lopna in a, ken leng ka hih theih sunsun, tam kei mahleh tuni'n Silver Jubilee a sub-committee a i chairman hong pai tou henla, ka piak zoh zahzah a amount bel ka gen kei dia, aman a gen nop leh a gen ding a, hiai hi ka hih theih sun ahi. Ka kipak e, YPA Tangnuam Unit dam sawt hen. Kipahhuai mahmah e. Dangka 5000 pia e, YPA te din kipahhuai mahmah, Pu Kammuallal dam sawt hen. Pu Kammuallal leh a inkuante dam sawt hen. Thu kon gen di. I functional president uh Pu Liana Thomte in kha Central Lamkate Silver Jubilee lawmna kha bawlpengna ah a kihih kha zek a. A huai a kawngna kha hong puang in, kawi heihawi in a om a, mi lak ah leh tu theilou di dan a om ziak in a, bangteng hileh, Tangnuam khua a dia, Kim Paite kipatna khua a dia, kei leh hoh ut lou mahmah ka hi. Hilele ka kawng a nat ziak a hong hoh theilou di dan ka hi hin, poi ka sa mahmah hin. Tangnuam khua a YPA Hall kizou siang lou a nuai lam toh kisai bang leh, a zoh theihna dia panlatu leh, kuhkal taka nou a dia ana sem tou di ka hi. Huaiziakin bangteng hileh, tuni takin na lak ah hong kihel thei kei leng leng, zing ni thai ni chiang a, ka hong dam chiang a, na YPA Hall uh kizou siang lou a nuai lam toh kisai bang leh, zoh theihna dia lampi ken leh ka hih theih khamkham suang a pan hon lakpih di ka hi a chi a, sum leh pai bangzah chih ka thei kei a, envelope khat a hon thon a. Tangnuam khua YPA te a dia ka hih theih tawp ka hon suah dia chi a, envelope khat a hon thon a, a sung a sum bangzah om a chih bel kithei lou ahi. Pu Liana Thawmte hi, Tangnuam YPA te Silver Jubilee lawmna di toh kisai a ka hih theih tawp ka hon suah hi. Tunung chiang a leh hong pang tou na di ka hi a chi a, hiai hi a piak tuan di leh omlou mipite kiang a kha kam khat kam nih hon na gensak in a chih ziak a hiai kon gensak ahi, ka kipak e. A hong tung di Tangnuam Silver Jubilee pen naktak in a hong tung di kon na welcome pia. Huai ban ah tuni'n a Hiangtam Lamka YPA Secretary hihna leh YPA a na kihel kum 15 sung vengveng a na kihel nung in a tuni'n a Hiangtam Lamka YPA in a sisunna ka nei ua. Ka secretary pau si, huai a sihna hoh dia kisa lai. Chief guest pa'n a tu meeting ka nei lel hin, nang va tai tou zaw la chih ziakin kong tai tou ahi a. Amah leh hiai a program hong tel ut himahleh tuni'n a amah hong tel theilou man in a poi sa a, tuni'n a amah sih leh tang in kong kuan a, tuni'n hiai Tangnuam YPA President, Secretary leh a Cabinet te, Valupate leh Silver Jubilee Committee Chairman, Secretary leh a Cabinet te, amaute zahtakna lianpi ka pia a. Maban ah hiai Tangnuam YPA in Silver Jubilee thupi thei pen leh, kilawm thei pen leh, i nam sung kituahna leh hoih thei pen a non zat theih uh ka hon deihsak in ka hon vaikhak a. Hiai Tangnuam khua kon na et chiang in a, a masa in a, nidang a Tangnuam kha kha hon a minthanna pen, i nam sung a di'n a kung fu siam, kung fu kizilna mun leh kung fu kipatna khua hi'n ka thei a. Huai ban ah, hiai Tangnuam khua ahihleh, nidang in a sport a football khong leh bangbang hiam a hat tak leh, district a tallang pha khua khat na hi uh chih kon haih kei a, ahihhang in a tuni chiang in a hiaite koi a om ta ahia chih tuailaite lak ah dotna ka hon bawl hi hen lan, hiai lam thu sau ka gen kei dia. Tuni'n a Kim Paite in a professor taka la sa a kisawi ziahziah la sak thei leh, en leh i professor bang ahia chih kizong khiat in a, bang hiam khat i sep khiat di zong in a pan la chial lehang chih tuni'n a Tangnuam tuailaite tung ah chouna ka hon pia ahi. Thu tampi ka hon gen kei dia, chief guest pu'n a kina kina hon sawl ahihna envelope khat hon kuasak a, huai kha Silver Jubilee Committee Chairman pa'n a hong laksak leh, hiai kha ka thugen tawpna hi leh. Tangpha. Program neitu leh a om khalou ka pi ka hi ua. Zan lam in a unit president in a kimu lemchang ziak leh hi maithei. hong tel le chi'n hon chi a. A tun tak in a, local secretary pa'n a, va tel hoih ding ahi hon chih nawn leh, huchi kawmkal a ka hong tel kha huih hi ahi. Ka gintak sang in a, na na kiuap hoih mahmah ua chi diam a, na na kituak mahmah lai zang ua ka sa a. Ka chihna chu, mi tu dipdep a, hichi beng vung khol lou a, function bang ngel lou khat a, bawl maimai di kon sak a leh, huaite hiam concert na toh kibang, YPA headquarter hong a hi dia kilawm mahmah. YPA headquarter hong a thil hihte lak a leng sithuai hetlou ding khop in na na hi ua. Thupi hon sa mahmah in kon ngaisang mahmah hi. Na kituak ka chihna chu tuni kia hilou in a, zan lam kha lui in leng TNP Rising Day kum khat chinna na na lawm ta uh chih ka za kha a. A ni chu leh ka thei khol kei a. Huai ahi a hong tel kha, headquarter lam leh kuate hiam ka tel kha kuamah hi ding a. Huaite kam khong a pat in ka na za sawn a. A nuam mahmah chi'n a gen gen ua. Tutan in leh office lak khong a gen lailai ziak un a. Huai bang leh hih thupi mahmah hi nuam ding tak ahi. Huan a tun tak lak a, a cheplawkna hi a Silver Jubilee. Huai a cheplawkna hi a, a hun tak ahi, na sa mahmah din a gintak huai. Tak a leh a pi nih mah bang zen maw. Nidang a album a bawl Kimboi chi maw. Huai a leh ka mu ngei tham a, ken a huai din a sa nawnlou. Kon theih thakthak chiang in a, kisaktheihpihhuai mahmah, Lanva block te khat. Lanva block sung a unit khat a kipan a mi khat kha, block dang a te'n a hitak a hon na welcome sak ua hi ka chi a. Kua'n hon phawk kei leh leh ken chu ana kisaktheihpih mahmah hi ka hi. Huan a, tun tak na program uh et leh, ka piece chih lou ngal kha, artist kha local product ngen ahi mawk a. Ahi zou di mah ahi nei ve ua. Mizoram chih om sese lou. Amau local product ngen dai a kidaih maimah, siam a siam maimah. Sithuai hetlou ngen a pang vitvit mai ua. Hiai hi block leh unit kitou del ahi mai ua. Tuma in a, sawt nailou in a Pearson Unit Rising Day ah chial in ka om kha zenzen a. Hamphathuai tak in a ka va tel a. Amau leng outside a kipan a artist khat leng la lou. Outside a pat artist khat leng poimoh lou, amau local artist te leng kidaih mahmah sak seng lou, sak seng lou in a nei ua. Hiai unit te leng etton tak mahmah ua hi. A dangte'n zaw leng phawk kha khol kei ua. Kuakua hiam in leng chu Rising Day a lawm tham ua. Huan a, tun tak a, den a ka gen bang in a, hiai Tangnuam ban leng, a lop di ua mai ua, Jubilee ahi. Hiai Jubilee chiang in a, hilou, Jubilee lopna ding a chepkholhna leng, kuamah artist outside a kipat a sap ngailou. Mahni khosung a local artist te leng tun tak kidaih mahmah na neih ziak un a lungmuanhuai kho kidou delh theihna hi uh. Etton tham ching na hi uh. Hiaite khong hi Pearson ahih lai in a a kitou delh zou uh. Tun tak in na kitou delh zou uh. Tua ziak in a unit hichibangte hi Lanva block in kisaktheihpih mahmah ka hi ua hi chih ka hon gen ding a. Huan a, tutung in a, hiai a hun piak leh hilou pi thakhat thua sapa ka om ziak in a. A donation box te la, hiai la bang pai kha khol kei ua. Kiging khol lou extempore speech pian sim a thugen a kihi ziak in a. Gen di chu tasam hetlou ka hi, hileleng hiai tan khong kon gen ding a. Hiai a Celebration Committee, Jubilee Committee ding a, chairman a seh khiak in a, sum tamlou block min a ka piak theih om ding a, huai hong sansak leh, huai ka hun zawhna hi di. Lamka block, Lanva block YPA in kha, huai Tangnuam YPA unit te adia panpihna dangka 2000 hon piak ziak un a, Lanva block YPA tung a Celebration Committee sik leh tang in a kipahthu ka gen ahi. Mipite ana dai un lan tomchik maw. Hiai a, hiai Jubilee a di maw. Mipite ana dai ua le. Hiai a, mipi, Silver Jubilee a di maw. Hiai a donation book om ahi a, box. Hello. Hiai a donation book om a, huai a kha mipi kei hong ngaina khempeuh te'n sum tam in tam kei leh leh huai box ah hong na khiatsak dingin kong ngen a. Huai banah mipite mun tuamtuam ah ka fans te tampi hong paikhawm ka thei a. Hiai a i local mi hi leh leh maw. Kei hong ngaina khempeuh te'n a hiai donation a book a sum hong na khiatsak ding leh hiai tunga hong lamtou dingin kong ngen ahi a. Chalakhun, one, two, three, sa dia. Woo! Ngai ua le. Jubilee, Silver Jubilee lawmna dingin i hall neu lua maw le. A sunglam a kita lou a polam a ka na om. I hall lian mahmah, ahihkeileh neu mahmah dia ka gintak leh, hong pawt khiat leh, mi bei zou ngeilou. Mi a sung a tam mahmah ta hi chih hi ka ngaihtuahna hong om a. Kipahhuai ka sa masa hi. Tuni tak in a kei program tan hi kipahthu genna hi a. A masapen dingin a, i program hi Tuplengi mai neih lai in a tha tampi tak heutute'n panlakna a neih nung un a, hiai tan dong a pi a hon makaih Khosung ah hi nai kei leh veng sung leh gam sung ah buaina tuamtuamte ah hon kembit a, hiai tan a hun thoveng tak hon zangsak i Toupa Jesu Khrist kiangah kipahthu gen in a, amah kiangah min thupina i pe masa hi. Huai banah tuni tak a i program a tanmun hon neihsak, a biktak in a artist a i neihte, unaunu Kim Paite bang, huai banah unaunu Niangsonkim, unaunu Chinsonkim, unaunu Ginngaihching leh unaupa Vumsuankhup leh lawmte, noute tungah leng program committee sik leh tang in a kipah mahmah in a kipahthu kon gen ahi. Huai banah tuni tak a i khua lian zahtakhuai hong paite, amau tak in a hong kalsuan thei in a, hong kalsuan thei chetloute tungah leng khuttawi bang hong pia, tua bangte tungah kipahthu i gen ahi. Tua kia hilou in a program i zat mai kia banah, hiai a tanmun neite kia in a kizang theilou, lasate kia in a kizang theilou, mipi poimoh ki hih man in a, khosung a om hi in a, veng sung a om tamtakte'n a i programte kithuman tuah siausiau in a, lam ding hun a lam in a, i phur dan dungzui in a lam in a, khamsia hiam ahihkeileh buaise vengvung a om lou i om man in a, kipahthu ka hon gen ahi. Huai banah a biktak in a tuni tak in a i program tup leng i mai neih lai in a, i heutupa Muallal kiangah va kidak a, tua in a kiphal tak in a Tangnuam YPA te a panpih theihna hi ding in a chi in a sound system te aman a hon sponsor sak man in a, amah tungah a biktak in a kipahthu i gen a, amah hi hiai lam ah hong paisak leh chi in a ka hon ngen zual di. Heutupa Muallal hiai lam ah hong paikhiatsak zual leh, heutute'n a a bangpi keimah leh khuttawi hiam ahihkeileh thilpiak hon pe nuam ahih man un a. Kipak mahmah, huai banah tuni tak a i lak a hong kihel thei special guest, huai banah i guest artist unaupa TK Zeng Naulak, amah leng, amah tungah Silver Jubilee Celebration Committee te na vek ua tungah kipak mahmah ka hi uh chih kon gen ahi. Huai banah ka gen khak louh hiam bang hiam a om khak leh leng, tuate na tung ua kipak mahmah ka hi uh chih na pomsak chiat le uh chih kon ngetna hi. Tua kia hilou in a, i program ah den chiang a hun khakna neihsaktu ding, amah kiangah leng kipahthu kon gen khol ahi, ka kipak e. Usher te hehpihtakin lampi ah na ding dim un lan, hiai lam toh hiai lam ah. Stage tungah kuamah lam hetlou di, kuamah leng non lutsak lou di uh. I omna mun chiat ah lam di. Aw, lam utte. Hun khakna di la hi kawm, dan in closing song dan in unaunu Kim Paite i sam dia. Himahleh kuamah hiai zawn ah stage tungah kal a phal, i phal nawn kei dia. Amah free takin la i sasak dia. A dangte leng i tutna mun chiat ah free takin i na lam chiat dia, a lam utte. Aw. Hiai pen in, huai zoh chiangin hi maban conductor ten hun khakna thumna hon nei ding uh ahi. Kuamah hiai lam ah lut phal lou. Inn kong a omte leng inn kong ah na na lam di ua. Inn sung a omte leng na tutna mun uah na na lam di ua. Unaunu Kim Paite in a la siam taka hiai zawn ah free taka hon sa dia hi. Denate kha a deih bang takin mi tam nen nut lua in chin. Huaiziakin hi a kilawm chet kei a maw. Amah hoihtaka hun i piak theihna om sun. A tawpna la di la hi ngal. Mipite, dena i gensa mah bang un maw, hiai ah donation box om in chin, kei hong ngaina leh ka fans mun tuamtuam a hong paikhawmte leh hiai a i local mi hi lele huai a box. A na ngai ua leh, hiai a box om pen a maw. i neih dandan sum hong na khiatsak le uchin maw. Kipak mahmah di ka hi chih na thei uh maw. Zen zum ve. Hey, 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 hey. Pathian min a hun panna i neih, Pathian min mah khak sawm i ziakin a, i Pathian biak zahtakna ziakin a na dai leh chin i kingen ahi. Thumna nei di. Tangtawn Pathian, bangkim hithei in na hehpihna dim. Tuzan program hiai mun ah Toupa, Silver Jubilee cheplawkna program leh ka unaunu Kimboi kipahpihna program ka bawlte uh bang, ka gel sang uleh ka ngaihtuah sang ua thupi zaw leh manpha zaw a, ka mit mahmah ua mihing muhdan a lohching a hon zousaktu Pa Pathian, nang na hih ziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Na min hiai mun ah Toupa, nang min sial in thumna in ka pan ua. Hiai program hun ka zatna uah, ka kum ua kikim kei a, ka ngaihtuahna ua kibang kei a, ka lunglut ua kibang kei a. Tua hi toh kiton Toupa aw, na deihlouh dan ka gen kha ding uh, ka sem kha ding uh, ka bawl kha ding uh, ka ngaihtuah kha ding uh, tuate tengteng om leh na ngaihdamna ngen na kiang kong thum ahi. A dik sunte thupina pahtawina nang tang in chi'n, ka nam ka chi uh leh ka gam ka nam ua ding a damna hi ding a hong vualzawlsak dingin, na ta kon damtu Jesu Khrist min kong thum hi. Amen. Zou ta, bye.